mipalangngarai Puang, tongku bokoi olomi. Parinayana Puang, panti lindunganku, pantiongan tontong sae lakona. Ma'masussa masannang, kamu mandatu Puang. Iake ponnongi penaangku, mitandai tu lalangku. Da mipalan arai Puang, tongku bokoi olomi. Parinayana Puang, panti lindunganku. Ma'masussa tama allo Minggu. Siulu' sola nasang, pato'ki' ma'kurre sumanga' belanna natunduiki' Puang tama tampa'na minggu-minggu Epipani. Iate kita to nakarimmannimiki' Puang ullendui kasaeanNa Kristu tama lan te lino. Iamoto maikomi tarampo tukku menomba langngan Puang susi panglisuanna kamenombanta allo totemo, iamotu situru' pentiroNa Puang Matua. Iamoto maikomi tabendan, tapudi sia tapakala'bi' tu sanganNa ullendui pa'pudianta. Haleluya, pudi Puang. Haleluya, pudi Puang, Puang mala'bi' tae' duanna, ilan Kristus takanassai, Ambe' tang lelu masae lako mintu'na langi' sia lino, pato' umpudi kuasanNa, tangka' tu pasakkena, pa'kaboro'Na lempang liu. Haleluya, pudi Puang, Puang mala'bi' tae' duanna, ilan Kristus takanassai, Ambe' tang lelu masae lako, e mintu' lino narakko, pa'perangiammi na niammu, dedekmi to mai gandangmu, pasiallai ondongna pa'pudian. Haleluya, pudi Puang, Puang mala'bi' tae' duanna, ilan Kristus takanassai, Ambe' tang lelu masae lako. Kombongan sallo'Na Puang, la tapatongan kumua iatu pa'tunduanta umpotete sanganNa Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' lako kamu sola nasang dio mai mintu' to masallo', kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua urrondongkomi sola nasang. Salama' duka lako kalemi. Siulu' sola nasang tu nakamasei Puang, tapatongan kumua tae' tu misa' apa la membuni dio oloNa Puang. Iatu Puang inang natandai tu tengka ke'de'ta sia pa'tangngaranta. Takanassai kumua iatu pa'tangngaranNa Puang, iamotu pa'tangngaran diona kamarampasan lako kita. Apa nenne'ki' umpogau'i tu apa taposande' lako pakita penaanta. Iamoto maimokomi, ta umpamadiongan penaanta sia tuara' mangaku dosa dio oloNa Puang. O Puang, situru' pentiroMi, inang Mitandaikan simisa'-misa' kumua iatu pa'poraiangki sia katangbelangki nenne' tu mendadi sangkalangangki, untandai tu apa la mipatu lan katuoanki. Pagarri'kan sia kamaseikan, Puang. Lako kamu sola nasang tu tuara' lan kapenassanan. Dipamanassa sule tu kada kamasokanan dio mai Puang. Tu tapobannang ungkabu'tui kadila'bakan diona rarana, iamotu kadipa'dianna mintu' kasalan, situru' kakapuanna pa'kamaseanNa, tu Napelempanni lako kaleta, situru' kakinaan sia kamatarrusan. Amin. Kombongan sallo'na Puang, perangimi tu peturona katuoan ba'ru, la umpanundu'i katuoanta lan te sangminggu tu la tapatu. Napokadammoko, e tolino, umba tu melo, sia apa tu natuntun Puang Matua dio mai kalemu? Tae' senga'na, sangadinna umpogau' kamalamburan, sia ungkamali' kamarurusan, sia umpamadiong penaa lolang sikadamak Kapenombammu. Amin. Kombongan sallo'na Puang Matua, tamentamaki' baenan pa'pudian. Lan mai Pa'pudian 15, angka 1 sae lako angka 5. La dibasa sisonda to umpatengka tonoran kamenomban na kombongan. Pa'pudian 95, angka 1 sae lako angka 5. Tanda tasikna tau tonganna Puang Matua. Pa'pudianna Daud. O Puang, mindara ma'din mentiruran lan tendami? Sia mindara ma'din torro dao buntu maindanmi? Iamotu to lolang situang penaa masallo'na sia umpogau' kamalamburan. Sia umpokada tonganna tu lanna penaanna. Iamotu to tang ma'palele beko tongka dililana. Sia tang umpogau' kakadakean lako solana, sia tang umpamatuna sangmuanena. Tu magi'gi' untiro to nasayu Puang Matua. Apa nakasiri' tu to ungkataku' Puang, to umpamaindanmo sumpa lan pakalanna. Moi anna porugi kalena, tae' duka natangke. Iamotu to tang umpamala'da' dende' doi'na. Sia tang ungkande pappe', la umpandasa to tang sala. Minda-minda ungkaritutui tu iannate, tae' nala tilende' tontong sae lakona. Amin. Amin. Mindara, o Puang? Mindara, o Puang, tu la ma'din mentiruran sia la torro dao buntu maindanmi Puang, iamotu to lolang mapatongan lako Puangta sia malambu' penggauranna. Mindara, o Puang, tu la ma'din mieloran lan banuammi lan kadatuan surugami, iamotu to tae' anna la ma'palele beko, lako mintu' torro tolino. Mindara, o Puang, tu la ma'din mentilindung lan tu inan nang marendeng mipasakka' Puang, iamotu to tontong unnala mase tu padanna sikadamang tontong sae lako. Kombongan sallo'na Puang, na lan di attunna la tanai umpelada'i kadanna Puang, tapasakka'i tu pa'basanta, bunga'na pa'basan lan mai Mika pasala' 6 angka 1 sae lako 8. Mika 6 ayat 1 sampai 8. Pa'basan ma'penduan bunga'na Korintus pasala' 1 angka 18 sae lako 31. Pertama Korintus pasal 1 ayat 18 sampai 31, na kareba kaparannuan lan mai Matius pasala' 5 angka 1 sae lako 12. Matius 5 ayat 1 sampai 12. Tamane umbasai sia unnannung inde kadanNa Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Mintu'na kadipudian, kadipangkeran, kiangka' mati' olo mala'bi'Mi, o Puang, tallu sangbua bannang. Belanna tumba tu kamakaritutuamMi tontong payan lan te katuoan simisa'-misa'ki. To kumua iake den siapaka lan te attu iate, lan melambi' iate, mintu'na belanna pa'tunduan pa'kaboro'Mi lako kami. Kurre sumanga' inde kasipulungan melambi' totemo. Na lan te tangnga-tangnga kasipulungan, o Puang Matua, la kibasa, la kinannung tu sangtan kada lan mai sura' madatumMi. Passakkekan, o Puang, kamasiangkanni kakinaan, dikua denno upa' angki kinaa umpeladai inde kadamMi, sia ma'din dukakan la kinaa umpogau'i lan te katuoan pa'kamaseamMi. Denno upa' kipoupa' inde kadamMi la tontong mendadi arrang sia bia' lan katuoan simisa'-misa'ki. Kaunammi tu la mipapake umpokadai inde kadamMi lan mintu' katangmaupuranna, denno upa' na Puang umpassakkei. Lan Puang Yesu kimassambayang. Haleluya. Amin. Tomatuangku siulu', kombongan sallo'na Puang Matua, ke mangkaki' umbasa kadanNa Puang Matua lan mai sura' Pa'pudian, tapatarru'i tu pa'basanta lan mai sura' Mika pasal 6, angka 1 sae lako angka 8. Iake ta'appa'mi tu pa'basanta, taperangi tu kadanNa Puang kubasangki'. Ulunna pa'basanta nakua, Puang la ma'paolai salu. Perangi tu apa napokada Puang, ke'de'ko, ammu tunannang butung to ma'parapa', anna perangi mintu' buntu, sia natananni talinga mintu' tanete tu gamarammu. Perangi, e mintu' buntu, tu pa'parapa'Na Puang sia kamu duka, e parandanganna lino, tu tang tigoyang, belanna ma'parapa'mo tu Puang unnea taunNa, sia la sikara-kara Israel. E taungku, apara tu kupogau' lako kalemu sia apara kupamasussangko? Bendan sa'biko untingoiNa'. Tae'raka kumangka ussolangko tassu' lan mai tondok Mesir, sia kula'bakko lan mai inan munii dipokaunan, sia kusua tu Musa, Harun, sia Miryam undoloangko? E taungku, kilalai tu apa natangnga'-tangnga' Balak, datu Moab, sia iatu apa napebalian Bileam, anakna Beor lako, sia apa dadi randuk dio mai Sitim sae lako Gilgal, kumua mukanassai tu katongananNa Puang. Apara la kubaa la mennolo lako Puang, sia la kubaa tukku menomba lako Puang Matua dao inan madaoNa? Ma'dinraka kupennoloan tu pemala' ditunu pu'pu', iamotu anak domba sangtaun dadinna? Umbani apa na la ungkaloi penaanNa Puang tu domba laki ma'sa'bu-sa'bu, ba'tu ma'lampa-lampa tu salu minnak? Ma'dinraka la kupemalaran tu anak pa'bunga'ku belanna kapatodo tintinganku, ba'tu anak sun dikaleku belanna kasalanna deatangku? Napokadanmoko, e tolino, umba tu melo sia apa tu natuntun Puang dio mai kalemu? Tae' senga'na, sangadinna umpogau' kamalamburan, sia ungkamali' kamarurusan, sia umpamadiong penaa lolang sikadamak Kapenombanmu. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basan sitarru'na lan mai bunga'na sura'na Rasulu' Paulus lako to Korintus, pasala' 1, angka 18 sae lako 31. Kadanna Puang. Kakinaanna Puang Matua na kakinaanna lino. Belanna iatu pangadaran diona pea'ta' nasanga pa'popetaa to lu lako kasanggangan, apa ia ke kita lu lakona kamakarimmanan, iamo kuasanna Puang Matua. Belanna den disura' nakua, la kuroto'i tu kakinaanna to kinaa, sia la kuputtai tu kamanaranganna to manarang. Na umbamira tu to manarang? Umbamira tu pandita sura'? Umbamira tu to umpelalan bang apa dadi lan te attu iate? Tae'raka napopendadi Puang Matua pa'popetaa tu kakinaanna te lino? Apa belanna diona kakinaanna kalena te lino, anna tang untandai tu Puang Matua lan kakinaanna, iamoto anna iatu pa'poraianna Puang Matua la ungkarimmananni tu to ma'patongan tete dio pa'popetana pangadaran iato. Tu belanna to Yahudi napalaku la kipakitan tanda kalle-kallean sia to Yunani undaka' kakinaan, anna iate kita te umpa'peissanangki' Kristus dia'ta' tu napomatana' to Yahudi sia misa' pa'popetaa lako to kapere'. Apa lako to ditambai, ia to Yahudi, la to Yunani, iatu Kristus, iamo kuasanna Puang Matua sia kakinaanna Puang Matua. Belanna iatu pa'popetana Puang Matua, ondong ia kinaanna na tolino, sia iatu kalanggaranna Puang Matua, ondong ia mawatangna na tolino. Tiro bangmi, e kamu siulu'ku, tu diona kamu tommi ditambai, kumua tae'ra mibuda paissan ke pentiro lino, sia tae' mibuda to pa'a, sia tae' mibuda to kapua. Apa iatu dipetaainna lan te lino, napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu to kinaa sia langga'na lan te lino, napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu mawatangna. Sia iatu bongko'na lan te lino, sia iatu tang dibilangna napilei Puang Matua, ontongpi tu tang keangga'na, kumua naputtai tu keangga'na. Kumua da' naden misa' tau ussantuan kalena dio olona Puang Matua. Apa bannang dio mai Puang Matua, ammi lan Kristus tu mendadi kakinaan tapokinaa dio mai Puang Matua, sia kamaloloan, sia kadiseroian, sia kadila'bakan. Kumua anna susitu disura', nakua, minda-minda tu massattuan, la massattuan tete dio Puang. Padamoto kadanna Puang, kurre sumanga', tabendan sola nasang. Kareba kaparannuan natonnoranni Matius pasala' 5 angka 1 sae lako angka 12, kadanna Puang. Kada maupa'. Iatonna kitami Yesu tu to buda, kendekmi langngan tanete. Tonna unno'ko'mo, saemi lako anak gurunNa. Umbuangmi kada sia Naada'i tu tau, Nakua, Maupa' tu mintu' to umpamadiongan penaanna, belanna tau iato umpoparenta-parenta suruga. Maupa' tu mintu' to masussa, belanna tau iato la dipakatana. Maupa' tu mintu' to sorong inaanna, belanna tau iato la umpomana' lino. Maupa' tu mintu' to umpotangdia' sia umpoma'rang kamaloloan, belanna tau iato la dipediai. Maupa' tu mintu' to unnampui kamamasean, belanna tau iato la dikamasei. Maupa' tu mintu' to masallo' penaanna, belanna tau iato la untiro lindo Puang Matua. Maupa' tu mintu' to ma'pasikaelo, belanna tau iato la disa'bu' anakna Puang Matua. Maupa' tu mintu' to dipakario-rio diona kamaloloan, belanna tau iato umpoparenta parenta suruga. Maupa'komi, ke nasayukomi tau, sia napakario-riokomi, sia napalele bekokomi, naben tang gau'mi diona Aku. Parannu paimankomi, sia sende pakadua, belanna kapua serongmi lan suruga, belanna susi dukamoto tu nabi dolona anna kamu dipakario-rio. Amin. Kurre sumanga' Puang. Shalom. Kutolepa shalom. Tomatongku siulu', masannang nasang siaki' sae ma'gereja te melambi'. Amin. Ko iake nang masannang tongan siaki' tala wattu sangattu' ta sibempe tawang mamming lako tomatonta siulu' dio sa'de kanan kiri tingayo boko'ta. Mangkamo. Te'e sia tu tikurrung bang. Ko kurre sumanga' to kela. Tomatongku siulu', ullendu'i te pira-pira pa'basanta lan te melambi'. La tapelada'i lan misa' pangalisuan kada tu nakua situru' pentirona Puang Matua. Situru' pentirona Puang Matua. Ba'tu iake lan bahasa Indonesia susitu tampil mo slide, mamali'na' tabasa sola nasang, kita baca sama-sama tema kita dalam bahasa Indonesia, dua, tiga. Sudut pandang Allah. Sudut pandang Allah. Tomatongku siulu', umpamulai te pa'nannunganta, la kukua umpokadai kumua, tantu sibeda-beda nasang tu pentirota te kita torro tolino. Tantu sibeda-beda nasang tu pentirota te kita torro tolino. Susi siami tole tomatongku siulu'. Pa'pasusian. Apa tu biasa tapake untambai padanta selain sanganna? Sayang, bae. Selain itu, sangmane, biasa duka ada kata ganti yang kita pakai KAMU atau kamu. Selain kata kamu, apa siapa biasa to? Iya, den pokadai iko. Perhatikan tomatongku siulu' sola nasang. Den ia tu tau untiroi kumua iate kata iko kassara', tae' nasopan. Masa la dikua iko tu tau? Pa den duka tu tau, den duka daerah tu untiroi susite. Nakua umpokadai, iake ditambai iko tu tau berarti diangga' tu tau iato. Biasa den nakua, iko ne' kapala, iko ne' camat, iko ne' lembang, dan sebagainya. Jadi jelas kumua nang beda-beda nasang tu pentirota. Mane buangan kadar iato. Apalagi tu disanga penggauran, tantu sibeda-beda nasang tu pentirota sitetena penggauran. Biasa den tu apa ditiro kumua melo ke dipogau'i susite. Pa tae' na bisa dipungkiri kumua nang la den duka tu tau untiroi kumua sala to ke dipogau'i tu apa susito. Tonganraka? Nah. Tomatuangku siulu', iake susito, mindamo tu pentiro tu la dipa'tuladanni lan te katuoan? Bisaraka pentirona padanta torro tolino? Kusanga nang la tae', matumbai, saba' sibeda-beda nasang, sisala-sala nasang tu pentirota. Na minda pentiro tu la dipa'tuladanni lan te katuoan? Nakua te mata umpebali, pentirona Puang Matua. Kenapa harus sudut pandang Allah yang kita jadikan patron dalam kehidupan kita? Saya mau katakan seperti ini, orang tuaku saudara, bahwa apa yang kita pandang baik sebenarnya belum tentu baik bagi kita. Tapi apa yang Tuhan pandang baik, itu sudah pasti baik bagi kita. Amin. Ko sebenarnya iamo intinna pa'nannunganta te melambi'. Selalu jadikan sudut pandang Allah sebagai patron kehidupan kita. Ko umbela amin mo to le'. Saba' iamo intinna to. Baraka susi. Tomatuangku siulu' sola nasang, mendadi pekutana, apa siara tu la ditiro situru' pentirona Puang Matua? Apa saja yang harus kita pandang berdasarkan sudut pandang Allah? Menurut teks ada tiga hal. Bunga'na, salib, salib. Tomatuangku siulu', iake kutanaikomi sola nasang, umbara susi pentiromi tu salib? Mungkin sebagian besar di antara kita akan mengatakan, dalam pandangan kami salib itu terdiri dari sisi vertikal dan sisi horizontal. Sisi vertikal menyangkut kasih kita kepada Tuhan, dan sisi horizontal kasih kepada sesama. Na lan kasaranian dipokada kumua la sepadan te apa da'dua. Kumua iatu kasih kita kepada Tuhan harus sepadan kasih kita kepada, kutolepi, kasih kita kepada Tuhan harus sepadan kasih kita kepada, ko pogau'mi to. Itu menurut cara pandang kita tentang salib. Tapi tomatuangku siulu', nakua tu pa'basanta bacaan utama 1 Korintus, senga' iatu pentirona to Yahudi, senga' iatu pentirona to Yunani, sitetena te salib. Nakua tu to Yahudi umpokadai, salib adalah sebuah kebodohan. Kenapa orang Yahudi pandang salib sebagai kebodohan? Karena bagi orang Yahudi, mereka punya paham seperti ini. Masa Mesias, masa seorang yang dijanjikan, masa juru selamat yang datang menyelamatkan, dia harus menderita dan disalib? Dadi tae' naterima to Yahudi tu Puang Yesu, saba' sae menderita na disalib. Jadi, karena itu sampai sekarang orang tuaku, orang Yahudi ini tidak merayakan Natal. Karena apa? Mereka tidak terima Yesus. Mereka masih dalam masa penantian menunggu yang dijanjikan itu. Jadi nakua kumua, kebodohan itu umpatongan itu salib. Itu dari orang Yahudi. Kemudian dari orang Yunani, nakua to Yunani, salib adalah sebuah hal yang memalukan. Kenapa memalukan? Karena dalam tradisi Romawi, Bapak Ibu, orang yang disalib adalah orang yang punya kesalahan yang besar. Mati disalib adalah sebuah hal yang memalukan. Dan Yesus alami itu. Dalam pandangan orang Yahudi dan orang Yunani, Bapak Ibu, selaku manusia, salib adalah kebodohan. Salib adalah hal yang memalukan. Dan teks katakan bahwa justru melalui salib inilah yang dipakai oleh Tuhan untuk menyelamatkan kita. Apa yang dianggap kebodohan, dianggap memalukan, justru ini yang Tuhan pakai untuk menyelamatkan kita. Kondi'i nakada kumua, salama'ki', belanna mangka tu Puang Yesu ussorong kalena dao kayu peata. Apa yang mau dikatakan dari hal ini? Saya mau katakan seperti ini. Jangan terlalu cepat untuk menganggap sesuatu sebagai hal yang rendah, sesuatu sebagai hal yang memalukan, sesuatu sebagai hal yang kita pandang hina. Kenapa? Justru kadangkala apa yang kita anggap rendah, apa yang kita anggap remeh, apa yang kita anggap hina, justru kadangkala itu yang Tuhan pakai untuk membungkamkan kita. Itu yang Tuhan pakai membuat kita tidak bisa berkata-kata. Apalagi tu disanga untiro padanta torro tolino. Saya mau katakan pagi ini, minta maaf Bapak Ibu Saudara, jangan terlalu cepat untuk memandang rendah sesama kita, jangan terlalu cepat untuk memandang hina sesama kita. Karena apa? Justru kadangkala orang kita anggap rendah, kita anggap hina, kita persulit dalam hidup ini, justru kadangkala itu yang Tuhan pakai menolong kita di masa mendatang. Jadi te bang tatandai te katuoanta, to matuangku siulu', kalau orang bijak katakan, kehidupan itu ibarat roda yang terus berputar. Jadi itu yang pertama, dalam pandangan Allah salib, apa yang kita anggap rendah, justru ternyata itu yang Tuhan pakai menolong kita. Apa tu la ditiro situru' pentirona Puang Matua ma'penduanna, iamotu kamenomban ibadah. To matuangku siulu', iake kukutanaiki' melambi' totemo, umbara susi tu tasanga kamenomban? Menurut kita ibadah itu seperti apa? Apara sanganna tu tapogau' te melambi'? Ibadah. Kita menyanyi, memuliakan Tuhan, berdoa, dan membaca firman-Nya. Selain itu, denparaka tu ibadah senga'na? Ibadah perbuatan. Kalau sebenarnya itu ibadah ada dua, ibadah selebrasi dan ibadah aksi. Iatu disanga ibadah selebrasi, ko susimo te tapogau' te melambi'. Ibadah aksi itu menyangkut ibadah perilaku kita. Nah, ini yang kemudian disoroti oleh bacaan Mika tadi, Bapak Ibu. Tuhan menggugat umat-Nya, na nakuami tu taunna Puang Matua ma'kada, "Tenang, kami akan persembahkan korban kepada Tuhan." Tapi teks katakan, bukan itu yang Tuhan mau. Yang Tuhan mau adalah tiga hal sederhana. Pertama, berlaku adil. Itu menurut Mika, ya. Menjadi perenungan, adil siamiki' raka lan katuoanta? Sebagai contoh dalam kehidupan keluarga, kepada anak-anak kita, sudahkah kita adil kepada mereka? Atau tidak akan minta maaf kadangkala kita yang membanding-bandingkan anak-anak kita dalam kehidupan keluarga? Tiroi tu kakamu, tiroi tu anakna sangbanuanta, tiroi tu anakna tau, tamma'mo ia, ma'jamamo ia, dan lain sebagainya. Hal yang kedua yang Tuhan mau ialah mencintai kesetiaan. Mendadi pekutana, setia nasang siamiki' raka lako balinta? Ko kamu itu tu lan tandai la, saba' iate kami te'pa to. Hal yang ketiga yang Tuhan mau adalah hidup dalam kerendahan hati. Artinya tahu bahwa semua yang ada, semua yang kita bisa kerjakan, itu semua karena Tuhan. Apa yang mau dikatakan dari hal ini, Bapak Ibu Saudara? Ibadah yang sesuai dengan pandangan Tuhan ternyata bukan pada seberapa megahnya, bukan pada seberapa mewahnya, tapi seberapa ibadah seremonial tersebut mempengaruhi ibadah perilaku kita. Seberapa ibadah seperti ini mempengaruhi ibadah perilaku kita di luar gereja. Minta maaf, saya harus katakan seperti ini, orang tuaku. Namui tibura-bura bang mai lo'ta, menani kasih itu lemah lembut, kasih itu panjang sabar. Ke mane napetawaiki padanta torro tolino na denmo tersinggung. Atau kamore-more tu tau io sa'deta, na denmo ta'pa sengke sumaraba mendiko, "Ah, aku nasinggung tu, aku nasanga tu," ko torro salama sia to. Jadi, dalam pandangan Tuhan, ibadah yang sesungguhnya adalah ketika ibadah seremonial seperti ini sesuai dengan ibadah perilaku kita. Dalam ibadah seremonial kita berbicara tentang kasih, maka ibadah perilaku harus mewujudkan kasih itu. Yang ketiga, apa tu la ditiro situru' pentirona Puang Matua? Poin ketiga katakan kamauparan, kebahagiaan. Kalau misalkan kita ditanya Bapak Ibu, apa ukuran kita tentang kebahagiaan? Tentu dalam pandangan kita selaku manusia, kita akan mengatakan kebahagiaan adalah ketika anak sukses. Kebahagiaan adalah ketika rencana kita berhasil. Kebahagiaan adalah ketika aset usaha kita berkembang di mana-mana. Tapi bagaimana dalam pandangan Tuhan? Ternyata, Bapak Ibu Saudara, yang Tuhan anggap sebagai sebuah kebahagiaan adalah ketika kita alami yang namanya penderitaan. Iamoto nakui Matius nina, maupa' tu to kalala, maupa' tu to tandia, maupa' tu to dipakario-rio, maupa' tu to masussa, maupa' tu to nenne' disayu lan te katuoan. Apa yang mau dikatakan dari hal ini, Bapak Ibu Saudara? Jangan terlalu cepat untuk mengatakan ketika kita bergumul, ketika kita punya masalah, kita mengatakan bahwa masalah ini akan membuat saya terpuruk. Masalah ini akan menghimpit saya. Dan jelas melalui perenungan pagi ini bahwa ternyata semua penderitaan, pergumulan Tuhan pakai untuk membuat kita kuat, membuat kita tangguh, dan satu hal yang pasti, penderitaan Tuhan pakai untuk mendatangkan kebahagiaan bagi kita. Kamauparan. Iamoto nakua inang Matius, maupa' tu to kalala', tu to dipakario-rio, to masussa, dan lain sebagainya. Karena apa? Tuhan ada maksud menyatakan kebahagiaan dalam setiap penderitaan. Dadi tallu tu apa tapelada'i lan te melambi'. Apa sia tu la ditiro situru' pentirona Puang, ko iamoto nina salib. Apa yang kadang kita anggap rendah, ternyata dalam pandangan Tuhan, ini yang Tuhan pakai untuk menolong kita. Yang kedua, kamenomban ibadah. Dalam pandangan Tuhan, ibadah yang sesungguhnya adalah ibadah seperti ini, seremonial, mempengaruhi ibadah perilaku kita. Yang ketiga, kita belajar namanya kebahagiaan, kamauparan. Jadi, dalam teks kita dikatakan bahwa kebahagiaan yang sesungguhnya adalah ketika kita alami penderitaan dalam hidup ini. Tuhan pakai itu untuk menyatakan kebahagiaan bagi kita. Terakhir, saya mau mengakhiri perenungan kita dengan sebuah ilustrasi. Boleh kita perhatikan gambar di slide. Menurut gambar pertama, Bapak Ibu Saudara, bagaimana respon kita? Kombele kua, kejam maro' te indo' singa, induk singa. Kejam sekali, jahat sekali. Dia memakan, dia menerkam anaknya yang tidak berdaya. Seperti itu ya. Bagaimana ketika kita lihat gambar yang kedua? Ternyata dari sisi yang berbeda, induk singa ini tidak menerkam anaknya, tidak menggigit memakan anaknya, tapi justru gambar yang ketiga, dia menggendong anaknya ke sebuah tempat yang aman. Apa yang mau dikatakan dari hal ini? Semua tergantung cara pandang kita. Mungkin hari ini ada di antara kita yang berkata bahwa pergumulanku banyak, masalahku banyak. Tidak ada lagi harapan bagi saya. Saya lebih baik menyerah karena pergumulan masalah ini akan membuat saya terpuruk. Saya mau katakan seperti ini, jangan pandang dari sisi yang negatif. Pandang dari sisinya Tuhan, bahwa semua masalah, semua pergumulan saat ini, semua Tuhan izinkan untuk mendatangkan kebahagiaan, untuk mendatangkan kebaikan bagi kita. Amin. Ya. Patonganmi to kumua, mintu' pole kamabandaran lan te katuoan, ke tatiroi situru' pentirona Puang Matua, mintu'na to napapake Puang, umpapayan kamauparan kebahagiaan kepada kita. Puang tontong passakkeki', na Puang mora urrondongki' lan te katuoan, selamat hidup melakukan firman Tuhan. Amin. Kombongan, melo kita rapa' ma'nanno. Kurre sumanga' inde kadammi, o Puang, umpakilala sulekan kumua mintu'na lan te katuoan la kitiro situru' pentiromi. Apa tu nenne' kitiro, tang kitiro maindan maelo lan te katuoan, mintu'na to mipapake lako kami. La kitiro tu kamenombangki kumua la situru' penggauranki lan te katuoan. Sia la kitiro kumua iatu mintu' kamabandaran, mintu'na mipapake umpapayan kamauparan lako kami. Lan Puang Yesu kimassambayang, sia tu mangka unnada'ikan passambayangan, o Ambe'ki dao suruga. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna pakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan tu silasanna kande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana tu kasalan lako kaleki, sia da milorangkan rosso, sangadinna rinding pala'kan, da narandankan daripada itu, belanna Kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Kombongan, melo ke tabendan, maikomi tasa'bu' tu 12 kada pangakuan kapatonganan rasuli. Maikomi tapamulai. Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak Tungga'Na tu Puangta, Tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua, pa'parentanna Pontius Pilatus, dia'ta' mate nadipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu' to mate. Kendek langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua Ambe' Makuasa. Nadao mai nanai la sae, umpaolai salunna la to tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulungan to masallo', kadipa'deian kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan tontong sae lakona. Amin. Kombongan masallo'na Puang Matua, nalambi' attunna la dinai ussorongi tu tanda kurre sumanga'ta langngan Puang Matua. Apa dolo jomai taperangii tu kada umpatu penomba lan mai Matius pasala 5 angka 3. Nakua, maupa' tu mintu' to umpoamadiongan penaanna, belanna tau iato umpoparenta parenta suruga. Kukurre sumanga', o Puang. Kukurre sumanga', o Puang, tu mintu' pa'kamaseammi, tu tae' katuoanna mibengan, kurre sumanga', o Puang. La mikampaina' te allo, melada sia maningo, sia untondoi to matuangku, kurre sumanga', o Puang. Ilan te allo totemo, kupudi tu sangamMi Puang, belanna tu pa'kaboro'Mi, kurre sumanga', o Puang. Kukurre sumanga', o Puang, tu mintu' pa'kamaseamMi, tu tae' katonna Mibengan, kurre sumanga', o Puang. Iake bu'tumi allo, napodarro penaangku, tu kaboro'Mi tontong ba'ru, kurre sumanga', o Puang. La mikampaina' te allo, melada sia maningo, sia untondoi to matuangku, kurre sumanga', o Puang. Paduan suara Mahanaim untuk memuji Tuhan. Kurre sumanga' lako paduan suara Mahanaim, na Puang mora tontong umpassakkekomi sola nasang. Kombongan sallo'na Puang, la umpakendekki' pangimbo samalele, la tapassambayangan kombongan sallo' tu ma'din umpengkilalai allo kadadianna lan te melambi'. Tan Rinaldi Amanta R. Parinding, Valen Febrian S., Aaron Madison Sau, Gregorio Samuel Itto. La tapassambayangan kombongan sallo' tu lan kamalamman pa'kalean, Bapak Pendeta Manase Derandan, Bapak Amir Jaya, Gihon, anakna Bapak Aris Tangkedatu, la tapassambayangan indo'na Bapak Karniel, Suci Permata Bakti, anakna Ibu Pendeta Abigail Tangkeparung, Juan, anakna Bapak Marten Kendek, na Ibu Damaris Panggalo. La tapassambayangan kombongan sallo' tu lan attu kamasussan, Bapak Marten Dampang, sitetena kamembokoranna sala misa' ipa' tu napakaboro' iamotu almarhumah Ibu Lince Kunna. La tapassambayangan mintu' rencanata, ondonganna rencana sakramen pa'dioran sallo' lako anakta Calvino Eliasar Randi Taruk Allo, anakna Bapak Rian Nugraha na Ibu Cindy Laura, tu la dipana'ta allo Minggu tanggala' 8. Rencanana passakke rampanan kapa', siulu'ta Dokter Glendy na Dokter Nancy Pongsibidang, tanggala' 14 bulan 2. Sia duka ibadah syukur bulanan Klasis Makassar Timur, tu la dipana'ta dio kombongan Tamalanrea. Sia la tasorong langngan Puang tu katuoanta te kita ma'dioren. Maikomi tamassambayang. Kurre sumanga', o Puang, inde allo ba'ru, bunga'na allo lan te bulan 2, taun 2026. Makaritutukomi umpakaboro'kan lan bulan 1 tu pura kiboko', la kipatongan to kumua lan duka bulan iate nang la makaritutu dukakomi umpakaboro'kan. Kurre sumanga' inde kasipulungan melambi' totemo, kurre sumanga' tu kadammi ma'din kirangi sia kinannungan. Tang maupu' inde kaunammi la umparampo lako kombongammi, apa denno upa' Penaa Masallo' umpapakullekan umpahang meloi sia umpogau' meloi. Kurre sumanga' tu mintu' mamase kaboro'mi lan te katuoan. Mangka kisorong tu tanda kurrean sumanga' ullendu'i penomba, passakke, o Puang, kumua denno upa' na ma'din dipake melo lan te pengkarangammi, lan kombongan sallo', inde kombongan Biring Kanaya. Iatu dennapa dio kaleki, passakkekan Puang, ada'ikanni umpake meloi lan te katuoan. Kipassambayangan kombongammi tu ma'din umpengkilalai allo kadadianna lan te melambi'. Kumua denno upa' na sakerangngan-rangnganna umuru', la tontong duka sakerangngan-rangnganna tu kakinaan. Puang tu mangka urrondongi lan te katuoan tu pura naboko', Puang duka tu la tontong urrondongi lan te katuoan tu la napatu. Kipassambayangan kombongammi tu lan a'gan kamasussan, belanna natampe naboko' te mai to napakaboro' sia to mangka umpakaboro'i. Puang tu la tontong umpassakkei, sia papakekan te kami kombongan sallo'mi, tu la tontong sipamatoto' misa' sola misa' lan Kristus. Kombongan sallo'mi tu lan a'gan kamalamman pa'kalean, la iatu pakala kisa'bu', sia duka tu tang pakala kisa'bu'. Kipatongan to kumua Puang untarru'i tu mintu' kombonganmi. Denno upa' na lan mintu' kara-kara katuoan, ondonganna kamabandaran katuoan belanna saki, Puang tu la tontong umpassakkei tu mintu' pandarana kande pedampi sia uai pa'paraka lu mai keluarga, mintu'na mipapake umpapayan kamalakean sundun lako kombonganmi. Kipassambayangan mintu' rencanaki lan te minggu tu la kipato. Ondonganna pa'dioran sallo' lako anakki Calvino Eliasar Randi Taruk Allo, kumua denno upa' na ma'din lumingka melo. Susi duka to tu rencana passakke rampanan kapa', sangsiulurangki Glendi na Nensi, kumua mipassakke tu mintu' to ma'rapu, anna mintu'na to ma'din lumingka melo duka. Ibadah syukur bulanan PWGT Makassar, Klasis Makassar Timur, passakke o Puang, kumua dennopa na te mintu' torroan indo' ma'din ulluangan attunna anna rampo umpenombaikomi. La kisorong tepu te katuoangki mintu' kama'dioren lan te melambi' totemo. La mintu' passanan tengko kapengkarangangki pa'kamayan simisa'-misa'ki. Popakullekan Puang ungkarang meloi, kumua dennopa na mintu'na to ma'din lumingka melo, napomala'bi' sangammi. Mintu' kapengkarangangki, apa mintu' tu kipana'ta' lan te katuoan, passakke duka o Puang, kumua dennopa na ma'din umpabu'tuankan assele' melo, kipake umpatarru'i te katuoan, sia tontong kipake umpudi umpakala'bi' sanga madatummi. Torroan to matua, torroan ambe', torroan indo', lan tanan dapo' passakke o Puang, kumua dennopa na tontong makaritutu, umpanundu' meloi te mai anak-anak pa'kaboro'mi. Anak-anakna kombongan sallo'mi, tu lan attu kaloboranna, kumua dennopa na tontong lobo' sia kasalle, sisola bisaran sia kuasammi. Anak-anakna kombongan sallo'mi, tu lan attu-attu kamanguran, kumua dennopa na tontong kinaa umpake meloi tu attu kamanguranna. Lan untuntun kamanarangan, Puang passakkei, kumua dennopa na tontong kinaa sia tontong sa'bara' lan kapassikolanna. Sia duka torroan kipotomatuanna, sa'buran kake' sia nene', oma sia opa, ullingkai attu kamatuan, kumua dennopa na tontong siria kamarampasan lu dio mai Puang. Mintu' kamabandaran katuoanki, te kami ma'dioren la kisorong tama lima kuasammi. Kipatongan to kumua mintu' kamabandaran katuoan, ke kitiroi situru' pentirona Puang Matua, mintu'na mipopake umpapayan kamauparan lako kami kombongan sallo'mi. O Puang Matua, passakkemi tu mintu' kombongammi ma'dioren lan attu totemo, kumua dennopa na mintu' kara-kara katuoangki, lan mintu' katuoangki, Kamu Puang tu tontong urrinding pala'kan sola nasang. Kipassambayangan to mipopake ma'kamaya lan te kombongan sallo'mi, sa'buran majelis gereja, Bapak Ibu Pendeta, Penatua Diaken, sia mintu' pengurus OIG, mintu' pekerja gereja, sia mintu' to mipopake lan te pa'kamayan, kepanitiaan, sia duka tim kerja, kumua dennopa na ma'din lumingka melo, napomala'bi' sanga madatummi. La kisorong tepu te katuoangki lan te sangminggu tu la kipatu, dennopa na pa'passakkemi kamarampasan dio mai kalemi, tontong mipa'kamasean mendadi ba'ginna katuoangki sola nasang. Dako' ke sulekan Puang, anta saladankan, angki rampo mana'pa lako to'ongan banuangki simisa'-misa'. Na lan tu minggu tu la kipatu lan allo Minggu, la ma'dinkan rampo umpudi tu sanga madatummi. Iamote tu pangandoki, passambayangangki, lan sanganna Puangki Puang Yesu, kimassambayang. Haleluya. Amin. Kareba kombongan, dipamatona' te kareba kasipulunganna indo'-indo' se-Klasis Makassar Timur, iamotu kasipulungan PWGT Klasis Makassar Timur, tu la dipogau' allo Selasa, tanggala' 3 Februari taun 2026, lo' kombongan Bukit Tamalanrea. Kurre sumanga' langngan Puang Matua, tu mangka ungkamaseanki' inde attu melo, tanii sola nasang umpudi sia umpakala'bi' tu sanga madatunna. Kurre sumanga' lako kita mintu' tu mangka unnala katanan ma'kamaya lan allo totemo. Sia kikua kurre sumanga' duka lako anakta ba'tu siulu'ta Enos Kombong Padang, S.Th., tu mangka umparampo kadanNa Puang lako kita sola nasang. Salama' allo Minggu, Puang umpassakkeki'. Kombongan sallo'na Puang, malemokomi ammi mengkaola lan katuoammi. Belanna mangkamiki' dipilei sia dibilang malolomiki' diona Puang Matua, situru' bannang pentirona Puang Matua. Puangmo oto'na kamatotoranku. Tatarima pa'passakke lu dio mai Puang. Anna Puang Matuamora ungkamaseiki' sia umbura'ki' lindo masakke sia umparrangiki' rupanna. Maikomi tamintu' ta ma'kada kumua, Amin. Nanian kurre sumanga', la malena' unturu' Puang.